APHLC Dhansiri MEC Constituency Committee tung chingrung si pre-define ko ratrok ani yang sam porphai phomalom dipurong mirdan towar krong thom ka chetolong ka chesong sai kideng pon piramtang chiti ni phai clear ni song trok helege oda song tumpen Assam sarkar la pen Bharat sarkar tumang pong lamdon ka chetolong karbiang long mate 6 schedule long ri jasmet close 2.3 long ke jongpon karbiang long autonomous council kilegalong inhoit ke pabangke kaddo ka ve khai phan kang pupon dang bangke chedonunde lapen prapjin pen paprai vek nangji pusi ka chesong along kataram patupon Munthi dame Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Hangaphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapin kharatengsi bangso close 2.3 ke Monsam alamdon along dipon ko lasinang lipan CM nang kipaman ke Karbiang Long ara tuma matang ke angtam pen ke bang akeng sang asu tum lopusi karju patupon Karbiang Long ara tuma ke nangji bangke bipon presi akenang kave laben khe phan kapano hokte che bangsi Gibipon turong abangke Croydon Hekte lapen prapjin pen bangso close 2.3 paprai nangji pusi APHLC Dhansiri mai pu sipson han se pen chipon Tri along ke tok che Karbiang Long aprang pen kangkir het adim 6 schedule area long jok keng sang aso tum phan ladak along ki thorjia phan election ka chi contest phan jakong ki pipon ave lapen toar ki pipon ave sitame non lasu 2021 IMOS alamdon along 2.3 close 2.3 along ke tokpon open for all 10 seat like kopi phano Karbiang Long aso itum karbi tum dong ke hangma laso open for all mate Karbiang Long along kitu akeng sang aso tum tong laso 2.3 mate open for all ba ke hanglo jok ta ke hang bang thelong le lapu pulotang de kopi posi piniani Monsam along ke wangjia hut pula song trok atum ke wang hut lasu a 2.3 ke jok dun chok pen lapuan set Karbiang Long ara ta phat hor pa chudu to lasu alam the CM Tuliram rong hang ke hai phan arjuing tung lapen thu Himanta Biswa Sarma Chief Minister Assam alang liga chuning ria teng pensi CM Tuliram rong hang la MOS along close 2.3 jok dun chok pulotang te alang li Himanta Biswa Sarma phansi ke claim pima mati Karbiang Long ara ta phansi ke claim pilo News report long sudarinti Karbiang Long live